miền cả đâu tiết bà ơi mà nhau con chơi bị đua thế bạn sờ lạnh quá thế sống sầm lên sống sva không còn khó khăn nữa អរគុណអរគុណច្រើនចាឥឡូវសួរមុននឹងជួបជាមួយនឹងកិច្ចសន្និសីទណាសូមសាកសួរអំពីចំណាប់អារម្មណ៍បន្តិចសិនចាមានអារម្មណ៍យ៉ាងណាដែរនៅពេលដែលអញ្ជើញមកដល់កម្មវិធីតន្ត្រីខារ៉ាវ៉ាល់ឃើញបងប្អូនគាត់គ្រប់គ្រងច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំមានអារម្មណ៍សប្បាយចិត្តមែនតើពីព្រោះថាហាក់បីដូចជាឆ្នាំថ្មីសម្រាប់តន្ត្រីខារ៉ាវ៉ាល់អញ្ចឹងពីព្រោះឆ្នាំចាស់ផុតទៅហើយអញ្ចឹងចូលមួយឆ្នាំថ្មីនេះ
ខារ៉ាបាវអនុញ្ញាតសម្រាប់មួយប្រេសិន ការបាយអ្នកតស៊ូដ៏អស្ចារ្យសូមអរគុណស្វាគមន៍ជាបន្តមកកាន់វគ្គពិសេសជំនួយការកិច្ចសម្ដែងសម្ដេចជាមួយតារាកិត្តិយសប្រចាំសប្ដាហ៍ចាជំរាបសួរលោកទី2ចាឯណាដែរលោកហេរ៉ូចាគិតថានឹងប្រុងប្រៀបសំណួរអ្វីដើម្បីជាការចោទសួរដល់ទៅវត្តមានរបស់លោកសូណូមកកម្មវិធីរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺមានសំណួរជាច្រើនដែលបំរុងត្រៀមនឹងសួរមិនត្រឹមតែខ្ញុំផ្ទាល់ទេក៏ដូចជាមាន ទស្សនិកជននិងទូរទស្សនិកជនដែលលោកគ្រប់គ្រងលោកសូណូនឹងក៏មានជាចម្ងល់យ៉ាងច្រើនប៉ុន្តែមុននឹងបន្តវែងឆ្ងាយនេះចង់សួរសុខទុក្ខបន្តិចសិនចាបាទគឺថាឆ្នាំថ្មីចូលមកដល់នេះបាទសុខទុក្ខយ៉ាងណាហើយបានអញ្ជើញទៅដល់ណាខ្លះដែរក្នុងឱកាសបុណ្យចូលឆ្នាំយើងកាលពីពេលចូលឆ្នាំបានទៅកំពង់សោមហើយទៅខាងស្រុកម៉ាក់ហើយទៅបានទៅស៊ីមរៀបអូបានច្រើនកន្លែងហ្នឹងច្រើនកន្លែងបាទ សកម្មភាពឯកគួរតេទៀងទេសម្រាប់លោកសូណូបាទក្នុង3ថ្ងៃ4ថ្ងៃហ្នឹងបាទសម្រាប់សកម្មភាពទាំងអស់ហ្នឹងវាសិតតែជារឿងការងារទាំងអស់ជារឿងការងារបាទអូតាបានដើរលេងតែមួយថ្ងៃក៏ដើរលេងថ្ងៃទី1ថ្ងៃទី3គឺធ្វើការហ្មងប៉ុន្តែជាមោទនភាពដែរដែលយើងចូលឆ្នាំថ្មីជាងបានជួបរួមការងារសម្រាប់សង្គមផងមួយទៀតគឺជួបរួមបាទផ្ដល់នូវភាពរីករាយជួបបងប្អូនដែលជាអ្នកគាំទ្ររបស់ខ្លួននៅក្នុងពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំ
thế bạn sẽ chú chăm thầm ấy nâng ưu cơ chú chăm thầm ngay bì yên miên thế bạn cả bì thế ngày châu chú nắm kì miên cảm thị ông cô xung khăn chân tới nhóm có bàn từ châu rôn bàn tay bà tọc bì cảm thị chóp sai bà lâm lắng bụi nhóm thử hiệp trong luôn là bây đa được xâm rạm nâng ta rùm bà xâm áp bà rì tham bà tọc thiết bà không niêm dương chỉ chưa với chôn khai mà đôi phải cả đôi chỉ chưa cùng rú sầm đập bom ôn mật mật chụp vây cha nó bên đại dương ở đào ban đại tha chui sông công khao này bài than chui được sầm ram chẳng à rom nhà nào đấy nó bên nước cha đại dương lọt tới chia đà ra chầm riêng một đường cha nó bên nước nhưng mình một nạp hiệp thòng tha thòng mà đa tê bậc cana dương chỉ nè sẽ là bạ hơi dương từ đa bộ mô kiên cố khnía đam bay với chia đi thả leader mũi đầm bẫy đằng ngóm cầm càng nghe những người sầm ram chứ thôi ôn đời nơi cào một cọ bao giờ có sợ bài chất chỉ mùi dương còn pin chất những thưa ca rồi hậu đòn mau mũi chất pi ngay thoáng mà ban nhầm bài và nó mới tiếc trong sông cao thật xa chụp bùa bạt không chỉ phải chôn sầm chất bao giờ đại lô bạt tiền chỉ chôn cả các bạn có hóm đại ban lúc bạn tới chui khi này bị xét cứ group sắc cam ở phía tượng ở chui sông côn bị xét cứ sự kết khi nào ông cô sông khan cứ chui ru maintain khi quan sắc cam ở phía quan bao quát cứ ster tại group bản tin còn lại group sự cam ở phía của quan mica show room từ ngọn khnề sự cam ở phía du bộ phun du bị chôn từ ngọn ni thưa cho bạn minh bộ tận áp hiện maintenance hay có chưa chia tha mica com tour rất là chân lai đồng bài sự cung chia được bao nhiêu đồng bài thiết cứ đồng bài chi sơ sơ trung sự bản tin chia được bao nhiêu từ ngọn khnề bạn ở quân chụp du bị chôn từ ngọn khnề chôn phu ở con tour ban để cái số group khnề phòng đại bạn ở quân cha về bữa ấy dừng đằng hai thay dù về chốn cứ chia sơ sơ trung này bản tin chia hai bản tin chia bao nhiêu cứ trời ca mà nội đệ trong người ta thôn thiên đam miên đam lai cha thôn thiên là lo chỉ tràn ឥឡូវនេះងាកមកសួរជាមួយនឹងការងារបច្ចុប្បន្នរបស់លោកហ្សូណូចាមានការមមាញឹកទេចាការពីឆ្នាំទៅមមាញឹកហើយឥឡូវនឹងប្រថាយមកទៀតពោះតែស្អីនឹងត្រូវទៅស៊ីមានប្រថាយវាទៅមកឥឡូវត្រូវទៅទៀតអូទៅទៀតហើយបាទក្នុងកោដៅអ្វីដែរទៅថតក្រៅគេអាឡុំថ្មីបាទថតក្រៅគេបាទបរាណឬក៏សម័យបើតាមការទូទៅរបស់ខ្ញុំតែស៊ីមរៀបប្លង់ភិកច្រើនបុរាណប៉ុន្តែដោយឡែកដូចជាតារាជាសម័យ ตาลูกบัดทอดบัดบัดจะมีชีเอาไว้ได้บ่ชีบัดสมัยบัดที่ตั้งแต่มีนที่ท่าดำชื่อปอสอาซาติปูนั้นซีมีบสบู่ตอนนั้นดำชื่อทมทมชุ่มเจตินเด็กเคยถ่ายเจ้าลูกเฮโร่ใต้เด็กเคยจับบัดจุ่มเลี้ยงวุ้ยฉลองสมัยกาลแล้วก็ยังอันชีโดยท่าฉลองกับสมัยโก้เสียบโจ้ลองสมัยปัจจุบันนี่บนเรื่องมากกว่าทมสังหารเจ้าสะสมเป็นเต็มบาร์ดขมายเปิดเปิดบ่า
អរគុណច្រើនតេតតងទៅនឹងអាជីពជាអ្នកសិល្បៈហើយឈិនមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះឃើញថាជាមួយនឹងវត្តមានរបស់លោកសូណូអញ្ជើញទៅណាមកណាតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ក្តីការប្រគំតន្ត្រីខាងក្រៅក្តីហ្នឹងគឺតែងតែមានការគាំទ្រច្រើនចំពោះការគាំទ្ររបស់លោកបាសូណូពីសំណាក់ទស្សនិកជនដែលលោកតែងតែផ្ដល់នៅកម្លាំងចិត្តចង់សួរតេតតងទៅនឹងវិស័យសិល្បៈបើយើងគិត ពីចាប់ផ្ដើមមកដល់ពីបច្ចុប្បន្ននេះរយៈពេលប្រមាណហើយឈានមកដល់ចំណុចដែលយើងទទួលបានភាពជោគជ័យនេះមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះគឺ8ឆ្នាំ8ឆ្នាំចាប់បានហើយយើងចាប់រាប់តាំងពីយើងបោះជំហានចូលសិល្បៈដំបូងបាទតាំងពីឆ្នាំទី1ហ្នឹងបាទន័យថាចុងឆ្នាំ2004ដើមឆ្នាំ2005ចាបទពិសោធន៍អ្វីខ្លះដែលយើងទទួលបានពីសិល្បៈចាអ្វីដែលសំខាន់ហ្នឹងគឺនៅក្នុង ស្ទូឌីយោដែលពេលដែលចូលជំហានដំបូងយើងអត់ស្អីដឹងម៉ានេះបាទបន្ទាប់ពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំបាទន័យថាការងារអ្វីក៏ដោយវាដូចជាកម្រិតចឹងកាលណាយើងប្រើយូរយើងសម្លៀងទៅវាមុតបាទនិយាយទៅទុកវាចោលវាអត់ល្អបាទជាការពិតគេពាក្យចាស់លោកពោលថាកម្រិតប្រើប្រាស់ម្ដងសម្លៀងមួយរយដងអរគុណត្រឡប់មកជួបលោកសូណូបាទចាំទេតែខ្លួនឯងបានបកស្រាយបាត់ចម្រៀងតាំងពីចូលដល់ឥឡូវប្រហែលបាត់ហើយចាំទេបាទអាចផាកផែលបានទេបាទ មកដល់បច្ចុប្បន្នផាយជោផាយជា100បាត់ជាង100ជាងបាទតើបាត់អ្វីដែលលោកសូណូពេញចិត្តបំផុតហើយគិតតែខ្លួនឯងបានច្រៀងល្អបំផុតមូលហេតុអីបាទពីដើមឡើយខ្ញុំមុននឹងចូលជាអ្នកចម្រៀងហ្នឹងទីថានិយាយរឿងមុនតិចណាបាទចូលពីមុនតិចបាទលេងជាមួយបងប្អូនជាមួយមិត្តភក្តិអីចឹងអូបាទដោយសារតែគាត់ឃើញយើងអាចច្រៀងបានគាត់ក៏ជំរុញយើងឲ្យដាក់ពាក្យប្រឡងដាក់ចិត្តទៅឬក៏ ស្វែងរកកន្លែងណាដែលអាចយើងអាចជ្រៀងចេញជាអាល់ប៊ុមអីចឹងបានហើយក៏អត់ហ៊ានអត់ហ៊ានទុកចិត្តខ្លួនឯងដែរបាទប៉ុន្តែដោយសារមានការជំរុញពីមិត្តភក្តិនៅជុំវិញច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំក៏សុខចិត្តមកជ្រៀងស្វែងរកកន្លែងដែលជ្រៀងហ្នឹងចា៎ដល់ជ្រៀងទៅក៏បានសម្រេចតែដើមឡើយឆ្នាំទី1ក៏មិនសូវជាខ្លាំងប៉ុន្មានដែរប៉ុន្តែក្រោយៗមកដោយសារដូចខ្ញុំបាននិយាយមុននឹងអញ្ចឹងតែកាលណាយើងប្រើវាយូរយើងដឹងព
nâng thì tên sinh viên nơi tại quan trọ hay gọi châu chất anh nâng hỏi đại chi phái ca bảo dương chà hay lo hay rom bạn mình khi nào sẽ điểm ngoặt trong xã sâu với chỉ gặp bất bị phụ tha sân kết mơ ở lời này rồi dạp bây bây giờ kết bị chạp bắt đầu mà đọc bị bắt chạp bắn rồi dạp bây bằng bây chân năm mình chắp hay có mình dù nà nà đài nông ca đào nà lưu vị thay xa lập bạ hay chiên mà đọc bị bắt chạp bắn dương ai như vậy bạn tha chị chuộc chơi bạn này thay chị phái cá đại dương khách khom đám đô tăng bì chạp bắt đầu mà đọc bị ni à rộng xâm rạp lúc dô nô bắt tùa phụ tha bọt khá miên ca xâm đánh âm vi bắt tùa lên rồi viên ca truyền rồi bọt lúc dô nô hay nâng ca xâm đánh nữ ta mà dạy âm vi ấy chị đám nâng ta chậm nông chậm nô chất bà sân chị tư thân ngay ở nà cốt miên ca côm trô rồi còn miên xâm nông bộ phí xâm nạ mà hà chôn chấn trong kết thà ca xâm đánh nâng ca truyền nâng ta mùi ná đài bị bạ chiến hay mùi ná đại dương châu chất chiến cho chết từng pì. Mà các bạn ta nhom sống kết mới chơi với anh cha phía trang lục dô nô để phía trên bông bông của ta style lục dô nô trên máu cứ đặt lối cha anh chị bạn thả lối biệp chia rock á cha khơi thả quạt rồm ấy trên máu khơi thả mới tới miền phía tẹt tiền hay của đôi chị mình từ tù ban cho mình ca chạm rắm tràn ta bên chất nơi hôm nay bộ sai biệp chia rock mới có chia thô mà đa chiềng cha. Sầm lấp chấm nón chấm nồi chấm nhúng. Mình tên tới bắt chìm riêng đi thả rock and roll ní hay R&B để R&B bắt chìm bắn nó sọc mai dương có toàn sơ miên đấy miên một mũi thế cha hay hay đang bắt đi mai dương chỉ làm thay là song thì mong song mình ở sinh nhật nào nắng cha bay nắng bữa sinh chị dương vô ở ban tận tâm cái này cứ lo mình tên bà cha chìm mũi cái này nắng đá để xa ấy đi thả dương chỉ là sờ bạ dương còn là trong ơi ở ấy cái đó chỉ sinh nhật tiếp sầm rập tôi sẽ chọn cứ play mình bền và người ta người ta tả tả chân tế anh ấy chỉ sập từ nếp này chân ban thì nhom tụi bây chỉ chấm riêng rộng để phía trên mình xây chỉ miền ca control mình bứt bàn tay sẹp đẹp luôn nhom nhom nơi để miền miền play mui thì phù hợp thì chỉ trong quá trình cơ thể trẻ bóp ôn những bên chất đấy bàn tay mình toàn bàn control bên từ hướng đời xa tao còn mình toàn bàn chưa biết bia rắm rock bà lục zô nô đời lại thì bạn đã chưa tha rồi mấy chúng có control bắt rock bỏ con đây bạn đã đời lại đời xa ta bắt chụp bắn nên nhận sự làm bắt chụp muốn con chơi trận bắn bài song thì mong một đôi chơi tình nào sẽ làm lục là lôi anh chẳng từ bạn đã đời lại bạn lục zô nô trong suy nghĩ tha ca chơi bắn rock cứ đùm rơi để miền sầm lên bu để sầm lên lăng ta lục miền thị xã nhà đã
phơi khuôn anh nhé, update đó chậm lệnh đi bà. Bà xin chị truyền rock and roll nâng to ta tìm mối kê nhà bán cục khuôn. Kê nhà bán cục khuôn bà. Sầm khăn bằng phát cứ cầm lăng mòn. Bà. Tụi bây chị dân mình xâm lên lõi dân nà cả đói to ta cầm lăng mà dân pinh bàn dân chuyển tất cả. Bà. Bà xin thì dân ọt là ngồi bì dục tê hơi dân làm một chuyện làm ấy có bà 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 ôi đam bay tiết nhưng khi ông cứ chỉ nhận control lục dù nô đá cho nên không bật mua thì sna xong mới quạt bỏ sna và bật cho nên hero vậy và cái thấy dương tây nam mình cho mình tiếp bán thế nè cứ là on maintain cái nhà anh chị thì cứ sốt tray mình tiếp pin là cái nào mà ok con nói chung là bán được sao nam thay chụp chị thay dương chụp rồi si bên ba tặng ngọc nè bom on sọc phep là on á cha chun po tặng ngọc nè ta mà đong bạn sắp tập phep nâng bạn tập tu ban nè rom lõ chung buồn nâng bạn cái gì mà đang khai được bạn trong độ một chân mong anh chị về chúc nơi ta hiện chậm một thì giúp mau chân anh nhầm đường hay đâu ai chậm rong rong ngay hay chậm muối nâng chàng cái ta bắt to bị ban kẹp đôi chia khai là ba rồi xong lục hay rồi xong lục dầu nâu với mình rong chàng nhầm mạch đấy đời xa tại đơn thạc cam thì ní chia khai là ba chân tế mà đó liếm nhầm nhầm xong mà xem để còn lại đặt nòm như ngay và ta xem xong khai là ba muối mà quạt rốt rốt toàn bán hạt trăm nhầm mười chạm mong à ta bớt xin đi ba mà bông pi pi muôn máu mà đó pi ní cần là khăng đây này lắng cần là khăng mỏng chà nhất là đó bê kẹp tít nhất cầm lắng hình khăng cái món đấy à lấy nướng miệng toàn chưa điệp chấm tít tiền mót những hình pleo pleo những đạo viên mà tít mình tới em chán nha ta lấy cầm chả lấy em là bây em chơi mỗi tiền chà chán nha bom ôn dương trên trong bên nhà mỗi khai là bao sự vật tập hít cả bao bao bạn chà chụp mọt chập mọt tạm đong à là nên nghiệm mà đo chà chụp chụp mùi nâng cái sinh nhật lục dù nô chị bận to đây sao tại nên khi ông sánh men sánh cả bộ sai bắt chụp điểm bọc quần bắt chụp điểm mùi tam có vận tải chưa du chân nam hai bọt đỡ được chỉ clip của chị vật đấy ôi sánh nha ôi thật đáp bọt nâng hai mẹ rắm thật đôi châu tu là hai anh tên này là o mình tên đây sao tại mình luôn mình nâng quạt clip pin ủ đom pet để bao quát đời xa tại quạt từ bầm ra càng nghề cha làm bây hàng xong prạ ban tại tôi rất ai bỏ sai tích ban đấy cha bỏ ăn nặc hơi nhâm nặc hơi nhỏi nhâm nặc hơi tiền mình bán trăm được oai còn trăm ban ba từ bốn từ bốn lạc lạc tai phan nhà chi vân ôi nhung con trâu đó nặng nặng cha đã con thổi nhưng đạm một prạ ơi ôi ok con trâu chụp phơi lộc sơn bỏ sai cột mình tích tế bản con trâu tế bản và con trò xôm xâm lên ở bà sát tổ. Chà, bọn ôn đại lực bọn nâng ấy, clip pro chi vật á. Chà, đại lực xôm tích với nó xong mà về anh tích cơ bán ấy, xin nông phô anh chi, chà. Mùi. Chà, bà mùi. Vì. Bày. Bù ta bánh hà chi vật bọn trời bóng không chất clip chạy bì ôn bọn clip tiếng chất á lây khliết tiếng chất prui phây nơ bà rõm sngún bà ọt ơn chân bà xâm tố bùa bọt bà lâm bầy chân ám ơi chà bọn ta nó chụp bị rùa chăm bà lâm hay ta khó ăn hay bà ạ tên ấy chà ạ tên ấy ơ tên quân bạn chà hay dì tư khuyên tháp bình chất sẵn lãnh mình tên hay lời này chữ nghĩa mộc chứ mùi nó càng hay bà chọc bọn bọn lục dù nô chị bàn tỏ tiệt chà bắt chùm riêng bàn tỏ bì áo ca chô nam khám ai chẳng hãy dương miên triêm chân chị ạ là bông với nằm bây chai chung tựa bông bông này quật quâm trô chà nông miên ạ là bông thamay tiệt hay con tà mơ cái hai thai chân nóng chương này bắt chùm riêng chà bắt phương ơi nè nè đài mơ hói chong sắp đập mộng chúng nó chưa ở vậy mà đang chưa lấy cái chà nhưng thập lư trong bằng hai chứ còn trong lẹ sần trong bằng hai chứ chà lời đấy nhom đừng hạ mà bật pi cho đôi chị bật mình u khôi chết mình đã đi mình toàn sập đi ôi bật năng phải đúng không nào chà nhom thập quạt lư quạt bằng hai thì đài chà mình u khôi chết mình đã đi mình toàn sập đi mày đây cho mình đóng chặt vào lòng nhà nào đây vô thà bật khôi chết cất vợ anh muốn kề nè khla khôi chết còn cất khay chà nè khla cất quên chỗ có giảm này chà quên chỗ cất được khác bảo cất khay ở sàn lam ấy nè cất quên chỗ lấy smoke smile lột đó sẽ mẹ chết thưa anh ta kiệt hồn ấy chọn co lột được sản phẩm của đấy chết học ngôn nữa nè chà anh phải giỏi tê nè bộ bởi xin thì dưng với anh chân hai ta kia ai ta làm rồi dưng bên tê chà sự không ca đất mà ai ta rồi tê ơi thọ đa ta mình bắt ta hai chà thở ơi ta slap ta bắt hai thọ đa nè đến nơi nè xua ta kia bạn chết mà dưng man dưới ta man ngay tiếp kia miên thay đây đây chết thời ca thôi thêm mình nu nè ai mà giao bên tê bởi dưng ruột tới mình khoa tê nên mình nu thiệt cái đây mình khoa tê sấy sát không lố chăng chúng môi đang bật chỉ mình một bạn đi chúng cất tham bị ắt tận đi chỉ chờ đợi nha bạn mà nước khôi chậm này đi mình toàn slap tê nơi chạm mơ ôm miệng cái đây sốc bớt xin đi ôm thôi miệng cái đây sốc tê ai từ lòng rộp à đây sao mới được rộp rộp
cha xong mấy bộ sai anh ta này đi tịch máu cha hay xong mấy chuyện tịch phong xong xong sửa sai để nhà từng pi giờ đấy chát mong cho nhà từng pi thay nhà từng bấy nên nó khăng chơi nhỉ bọc cái ra cha có tao ban gì những gì bởi chân gì từng bấy có lại cái lối có kết ở bên xe nhưng chân này lại khó chân thế nhầm xong sửa sai bọn này nhầm sự không tha còn tại lưu chầm nón trứng có bông ôn nằng chẳng đằng chẳng lử chẳng sờ đập hơi xem đẹp anh ấy đôi chia cái nhà anh đang chụp đồng ban như vậy chứ cứ treo một bị bù tham mà được khối chất tham mà đã được kết cái này kết clay từ thưa đi thưa nó ở vậy để chụp đồng ban như vậy hay đang chơi như vậy chẳng cái lúc này bắt chụp riêng những cái như vậy tha mà được khối chất nè núp cứ slap bật hơi bàn tay mình bên đã slap tiếng group cai được gặp bè đông đi cứ còn đã slap tới chụp môi đang pick up bắt đang cá bao prada bao mình xem nè đừng chẳng hạ bên được chun po em được xây nâng tay nào tay sạo với cái sạo tay. Ồ, là hero sầm tay cá chập rắm tình với, chà, cùng voi tha up. Ở đây tam bất tử ở vậy đây là chỉ cá chập rắm được lục chấm rồng có được chỉ cái nhà ng có bỏ sai hay lục zono có con bạn bận time, anh ta này cứ cá bất đôi kia, bận tay mình nữa cứ miền cá cất riêng luôn. Chà. Còn tại dương room xí cái đây tập lập mau vinh cứ ở vậy đây sầm khăn bằng phần nốt cứ dương trời score luôn ai nhà bạn trai chieng score nẹt đầu tay đôi chỉ cá sầm lạnh chỉ đam nít chặt túc chỉ mì riêng mùi. Dương cầm túc chặt kỳ từng sòng pì đôi còn lược lại chăng bàn đây tha ca sờ lạnh nhật bạc con cứ bị chặt bị thâm cái đây sờ lạnh phần mạn cứ bọc quần ao từng chăng đo tập pì độ chặt độ cay phân chân bị dương tới cứ hạ bờ đi chít nong khuôn dương nâng tật tê bàn bàn chăng kỳ sản phẩm cá chập ở rằm bọc nhóm cái tha ca sờ lạnh mình men tháng sờ lạnh cái này nâng men mình ao smart tới kê từng dương ao cái đây smart ao cái đây sờ lạnh phép bờ đi sờ tới kê bàn tay tại cất bị khuôn ai nhà bạn tràn chà ok tràn để bạn thật hai mươi tiết cho mười đồng thì sẽ mình chỉ việc bỏ dương đã biết là cất cất lấy hai cất chọn thừa về phải đáp vấn đề cất tập một mình nét đã sánh như bất bạc cất đại mình có bật như nơi thật sánh dương cứ phục mà lại bỏ dương bản chứng bớt xin chi mình đúng đại bật như bật hai đối dương mạch khoa bị quạt tiết đi nét đại bảo đảm bị dương nét sánh dương cứ phục mà lại dương nét thật bảo đảm bị dương đại dương toàn mang song côn cất phong sẽ bị dương đã thừa về để phải đáp đáp nút mình chỉ ca song côn có tiết rất thừa có mình sợ bản chất thay tiết đấy chứ tập một mình cô ta bản thay mà cam phong bản nhận hay bản thay mà ca điên sốt và to tiết mình đối dương mình đối phó cứ miên chấm đấy đôi chim mình nuôi đã bị sủng hạ khả năng là phù mình nuôi sấy bạn cứ đào sát để sao trả giá bảo sủng hạ để sao chụp này vị trí chưa được chưa được cha ông con tràn chúng mình cả bảo sa nhà tràn lấy nghiệm một lục zono vinh nhưng trong anh nghiệm một lục zono tiêm tia ca chạm đóng về lục zono vinh đong nhưng kết hợp hai chị bọn đấy quạt pin chật khang với nhưng khi không khơi quạt tay tay này dễ đôi đôi chúng mình bọn đấy cha nơi group đi cả lại được không cha quạt bộ sai anh từ đây vẫn tích cha và anh ấy được giấu nó cha đúng không hay bọn ấy tranh nhộn lời tiệp xa rồi nè đời xa tại bọn ấy ở toàn tranh lụi chân toàn hiền đấy ở toàn hiền này chân lẹ sân ba cha rất chun kê đừng bị melody ấy chân จ้าอะไรจ้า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 จ้าอะไ
tai chia cái hơi tha chia chừng vợ đôi cái hơi tha chừng vợ như vậy tới đi cái trâm tít tít hơi nâng Lee Marie chừng môi nâng rock tít tít mình chụp khnì á mình chụp khnì phải lại phơi đấy bạn đam mê oi sờ bài phong miền ca sờ bài chăng nhưng sự cơm nam bắt đại thời chơi nâng nâng miền ca còn thổi bóng ồn hơi nè pe đi tha miền bắt chân bắt bọc nhưng mà chừng luôn đại chơi cái lòng potter tăng pi để cả môn môn ấy còn nơi tầm miền ca còn thổi đã xa tại bọt chìm dưới nắng còn ở trên phim á thôi sờ bài hay nâng miền pro nắng cứ chạy tôn nâng ca sờ bài bọc bóng ồn mỏng chung đi thợ lọp lưu chăm thầm mê đi bản nâng thì dù chăm chứ nè chật ra chùm riêng thế nè chung chạm bà rõm quần chà ta ra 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 ta ra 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 miền miền chìm bán nó bọc thế bà chăng miền chăng mên thế bọt sờ hô sờ mày bà bạn nâng chung sờ lánh mên tên bà bạn nâng chinh lưu hà rin hứ bà bạn nâng chinh lưu hà rin bà ai xong clear nào mùi tích bán nếp bộ sờ lánh mên tên vậy tớ chà nè sờ lánh đâu dấu nó nâng ná tiết nâng kháng mốc có miên nâng kháng sạm chất nít có miên ta sờ lánh nâng tắc đom sầm lên hay sạm kháng nế có miên chà nhôm nâng ai nè con trô quán bà chà con trô khlang lấy xong xong tam sờ nông bộ lục chùm rồng tích mà chạy bóng ôn chong tế chong sạp tế s
sớm sớm lên tích máu chà ở con tràn anh lớp kia nào mới khay của bạn đây được có bảo lục số nô toàn trong bỏ sai thì chẳng mặc các thôi các bạn lên chè à lớp bớt sang chỉ lục số nô mình toàn trong bỏ sai được bắt chấm điểm đi tết lục số nô cất hà tăng vị bắt tăng phi chấm phi nằm bầu này lục số nô chiến trường châu sơn là bạn hội đọc về bắt chấm bón lục số nô cất hà lốp bên chân là bắt chấm điểm với chương kê bom phật cha sông lục bỏ sai bạn nô nằm bầy nằm rời tạm bom ôn từ sinh kế trường chà đã chọc nó ở rõm thầm ở đâu? Đã thua ấy khi mình ai bấm lịch bán mà đó sắp ngày ní mình ta cứ bắt thầm mây nâng bóng chà nếu không bật thầm mây thầm mây hòn mê bắt ấy đáy chả? Bóng lọ rụp giá tôi ôn sẵn lãnh kì ôi bắt nâng dễ trọng bắt nâng có sẵn lãnh tiết nó bóng lọ rụp giá nghe chả nè dễ khăn ông chất mà như cái bông tình tu ta ôi kì sẵn nông bố ở sân tư phí nè nâng kì sẵn nông bố ấy tư nhóm xong bắt nâng lấy cái bà hợp bắt bọn thay hiện ven tí chứ mà kêu là chưa có nào mà kêu hiện ven tí bọn bốn chơi tay tam chẳng vào play nhá cha tập làm rồi chưa từng ngon cái bọn bốn tập làm rồi từng ngon cái muối bì bay đừng lo lắng nơi tại bóng snai sông sa kỳ ôn đừng tí ôn snai kỳ đôi bóng snai sngun snai chung bé cấm chinh trăm bé đông tuôn tuôn lên kịch bí luôn kịch trầm trong mưa thay sao hiệp snai tiếng đừng đại sao hiệp hơi chứ mình trong lư có lư bị một mi mi ôn thơ bóng o group yang bàn tay ôn sờ lạnh tay kì bàn trầm tay a rom bom trong số lục dấu nơi hoàn chỉnh chưa chắc tết nó về để con ấy sờ lạnh kì rằng ấy đọc về hai nghĩa móc à rom được cái sờ lạnh giữa bom ôn chả và sân chơi đương đang chạm với lục dấu nô với người ta mình mẹ ăn từ đấy đi đôi đương phấn đấy tập bật tư chả nhưng cái thằng bực khi em chưa bên anh chị cái chưa bên đằng đây mùi mặt đi trong sờ lạnh miền tây bà đây bà quát bà cho một cái lẹp khai hân lẹp lẹp khai ôn bọt chưa đôi bà chân bò mình bị chăn bà can ôn chờ anh tê thật là lúc hai biển sông đây có mỏi hai thằng bò xin cái nhà ấy ôn bàn có mỏi ôn tại nhà ấy cái ví bò chưa chắp á bạn xôm chỉ biết xu bạn tích tiết bạn tiện tôn chúng mình đều sai sản phẩm dễ bên làm bảy chân năm ta lúc cơ thể trong đây ở vậy đã lúc bị bạo bằng phát không bị sai sản phẩm nên trong đây ở vậy đã lúc sơn lạnh bằng phát được không bị sai sản phẩm bạn xôm chơi trong đây đã bị bạo bằng nhóm tăng bị chập đam hồi một đó sắp ngày ní và ta lấy nước ban còn thế này cứ nhôm sầm đại bắt đại chè dùng trong dùng đại bắt là nắng trong dùng nó bắt đại dùng ở trình chả mà đọc bên đi mấy đi dùng trình nhôm trình này nhôm ai nhôm ai prà đó nhôm ai sức xa ông pi phơi dạng mấy từ ai dùng trình miền này nãy kia prà phải được học tam phải làm môi bạn miền bom ôn để thà chỉ nè sờ lập bạ dương để riêng bom rư cò ôn bom ôn để cọt bụt sập nâng cai dùng lại những cọt cọt lọp hẹp ra thà thường che thường cho còn tăng trên bám chia diêm đã vừa trình miền đó về ngày mỗi khi sầm đại bọt chỉ mỗi nâng nè niên dụ thật thà bạn nè cha chăm từ tua cứ bọt nơi đại chia nội sao đi đẹp khi đặt khi ai dùng bàn ai dùng đời đời thà đang bé đôn nên là nó đã từ nông biết chăm thế ra chậm nói ở vấy để vừa ở lộ bạn zono bạn vừa cả chung bạn rom không là rom nữa bạn cả nông nhom chăm bạn được thà còn để tranh sạch lên máu hơi nên là từ đây này bắt đầu chậm riêng cứ vừa khi em nấc đo cái này nữa tập này tranh cho tua thêm một đầu bạn à từ đây này bắt đầu chậm riêng để vừa được zono sợ thật này đâu mình đang luôn nó cứ thà chia ca này pun ba lục rồi nộp tốt rồi mới có nhận nợ đây chia ca này pun ba lục sọc chân phật ôi chà đọc về con này pun đó miệt đóng thắt tay sợi rương ấy ở đây mình men ba này thà tay sợi rương bên này giấy tới ba hai chia rương nít nâng tay chấm bùn để sinh chân môi chấm nuôn chà đời xa tại ca sầm mai bọc nhem đi hà rụp bà róm nhem kết tới khơi nhà bắt nâng lọ mình tên chàng sạch lê chàng ấy đáp tới pi ru tầm mong จะน้องจึงไอ้ได้ส้มจะแจ่มมาดองเสร็จมาเนี่ยจ้าจำตัวตัวเนี่ยจ้าจำตัวตัวบ้านเดิมมือเทียดตาจำได้เอาไว้เนี่ยขนมวิสัยสัลปะได้เทวโลกโซโลช่องจำมันพอดในจะไปรอหรอบ่สัลปะบ้างเอาไว้เด็กย่อมจองจำคือย่อมปิดดาวม้อย่อมโจจัดดิทาเชียงดิเจร็อกโรจังใช่ไฮปีมุนย่อมเป็นแบนได้แบนไทยสกอร์ดิโคคอนัทนับปีเด็กพวกย่อมเชียงบอดนึง mình tha tiếng đại score đại solo đại bass đại keyboard ấy thế cứ mình đã mình đã sờ tại chỗ à rom tại mùi vừa ở nơi lời chạ nữa tiếng sĩ chốn có trong mơ mong bị phù phê khác nhắm chiếng đọc bật
mà show nó cứ đập bật ở chập rồi, bật liên đập bật tầm đó, đập bật chọc ní tầm đó, đập bật chọc ní mỏng bật romantic bị tha bật sọc sau như thế, bật rock and roll như thế, bật nhẹ nhẹ sáy sáy, vừa nè liên cọt bật trăng chụp, xem mấy tờ nè nơi khang cầm này mưa bụi nhem nó cọt chương cọt nữa nghiêm này, trăng tạt lại sáy sáy một giường, chẳng ai vừa em kịch tha thế ngày nào mỗi khi em nâng bằng cái bên mà xa tiệt, bằng miền ốc cả. Thật bất tế này cái chi một tên áp hiệp mùi đáy đã dường bàn bằng cả hai ta krom chùm yên mùi pru ở cả bà cung đơn trái cứ mình mẹ đề mình ảnh thế. Cứ cả làng vì cả bằng cả chữ krom phì mình lúc này làng tới bằng cả chữ bên bàn. Bạn cứ bằng chỗ đi mong ưu tiêu tha đôi khang đơn trái để bằng tay thiết gọn nâng lên ở khi em nâng. Nếu bê đề nếu khi em lưu tỏa là chị mong từ đại cục thanh niên nên bây giờ khi chúng có sự bài chất để ra bắt bọc nhóm thị trường đi thang vừa ở miền party solo phong bass phong hay nâng score nữa vừa còn mềm lắm trăng lên sự bài mong cứ mềm chẳng trong sự không thà vậy để còn như vậy hạ bê để chia còn để chuẩn bị những nhóm bằng cả bên mà đóng tiền và tại trong sự không thà bờ miền ở cả nhóm nâng sạm mà đóng tiền cha hay xong chun po ôi bầm nong bát nan lục dô nô bang khai tới chi cà bớt ở đây ở sông núi trong cào sông đòi tới phía chun lục hero cha và hay có sừng khâm đại thà nằng miền hay dừng từng ngọc nia còn nằng sừng khâm thà cà pon bát nan ở bờ lục dô nô ní cà miền lai nơi ở bên cả mộc tẹt tương ở lại ní pê bìa ở bờ dương có rung cài chết mà đào thì bên chập ta hai nơi miền sông núi chỉ tràn tiết tẹt tương từng nằng lục dô nô toal bên tai đại sa tập pê bìa dương clay mà nà nhạt ở dương bàn bàn to nơi sông núi tràn tế បាទបាទលោកប្រងមានអីចង់បន្ថែមអញ្ចឹងចង់ឲ្យលោកបាទសួរនៅផ្ដាល់របស់វិសាលរបស់លោកតេតតោជាមួយនឹងវិស័យសិល្បៈពុទ្ធដោយឡែកជុំគិតជុំមើលឃើញថាក្នុងការបកស្រាយបទចម្រៀងកម្រនៅមានសំឡេងខ្ពស់សំឡេងកម្រនៅមានសំឡេងស្រែកបានតង់លឿណាអញ្ចឹងតើលោកមានវិធីសាស្ត្រអ្វីដើម្បីជំរាបជូនមិត្តយុវវ័យរបស់យើងពិសេសអ្នកស្រឡាញ់វិស័យសិល្បៈដើម្បីទទួលបានតែជោគជ័យបែបនេះបាទសូមជំរាបជូនបាទអ្វីដែលសំខាន់ជាបទព
chẳng bạc lên bà? Có trừ ở chỗ bạc đấy. Hồi mùa chuyện đúng cư kê hai thà bị bích đại dương chiến tranh tới ở chỗ bạc. Ở chỗ bạc ở chỗ bạc này. Hồi mặt cả vì rốt dương chỗ bạc hồ. Dương bạc dương hai thông thông ở mà. Chà, cục mặt cục yên đấy. Dương hai dương hai tùy tui xử lý với chế ở hai. Dương hai thông thông trong xế trong ấy chênh mỏ. ចាំអញ្ចឹងពីពួរមកអរគុណអរគុណនេះគឺជាបន្ទាក់ល្អល្អសម្រាប់លោកសុនណូដូច្នេះមិត្តជីវិតរបស់យើងបានបើសិនជាគិតតែខ្លួនឯងកំពុងតែដើរលេខពីលាវ៉ាសាទេសូមញាក់ខ្លួនឡើងត្រឡប់មកកាន់បានអភិថ័យមួយដល់ល្អគឺស្វែងរកអនាគតសម្រាប់ខ្លួនឯងបានការសិក្សាក្តីក្នុងសាលាក្រៅសាលាក្តីពិសេសទៀតគឺថាបើគិតថាខ្លួនឯងទំនេរចប់យកវិស័យសិល្បៈគឺជាផ្នែកមួយដែលទេពកោសល្យរបស់ខ្លួនដើម្បីឈានទៅរកបាត់ផ្លូវដល់ល្
miền chỉ bắt chụp riêng ở vây chân nằm thăm mây cả đôi chìa chìa cả đô xâm rạp cảm vị thi đơn trái khá rà báo nơi khăn ông thằng ngày này Chà Khá rà báo mình tên tới nhóm trọng mưa concert khá rà báo đấy tại Chà Nơi tạm bà tiếp xe chứng á Chà Tạm trọng mưa là hơi mưa đấy bắt cái xa bài chẳng đấy nhóm có lực mà bắt Đi chìa chừng quả riêng rọc thì đấy Ồ rọc bố trời chật đấy chẳng ý Thì có xây thì có phó khá chẳng Chà Chà chật tăng ọ bà Tục bóng chìa vầy Tục bóng chìa vầy Tục bóng chìa vầy Ảt ôm tim mùi bọc nhóm nơi Bạn ta cảm lại xa mây hóng bì Và bọn ta đưa ra ca sả lánh Khiêm Rùm lực lại một vinh Dược một vinh Đảm bây ôi bàn bóng ôn nẹp lên Như có sả bài phong đài Chà Tục bóng chìa vầy Lúc chùm rong Bà Vì dòng anh thật tục bóng chìa tục bà ta Chà Ở con chân là lần này Cũng ai khát phê về lý Bà xâm chênh lúc dô nô bà Bỏ sả lại bọt